Nkhosi, natsi sifundzise kuthandaza. Lawo mavi kwaba ngemavi alomunye umfundzi emvakwekuba bambone Jesu athandaza. Watsi makacedza wase usho lawa magama kutsi sifundzise natsi. Kusho kutsi kukhona intfo labayibona ngekuthandaza kwaJesu. Abazange bacele kutsi sifundzise kushumayela, kepha batsi sifundzise kuthandaza. Kunemandla, kunemfihlakalo, kunekuphila, kunekugucuka lokukhona lokwenteka emthandazweni. Mangabe akukabi yincenye yekuphila kwakho usathandaza, ngatsi bewungaphakamisa sandla eNkhosini yelizulu nemhlaba lamhla utsi, Nkhosi, ngicela ungifundzise kuthandaza. Sinkwa sakavuka udle, ngicela sisithole lamhla encwadzini yaMakho sahluko 16, sitawufundza khona verse 7. Hambani nitjele bafundzi bakhe kanye naPhetro kutsi sewusembili, uya eGalile, nitambona khona njengobe anitjela. Ngicela udvwebele nalo ligama sewusembili. Khumbula kuJohane sahluko 14, Jesu ukhuluma kubafundzi bakhe utsi, ngiyonilungisela indzawo. Eyi, waze waba mcoka umlandzeli waJesu. Uyalungiselwa tintfo, uyalungiselwa indzawo, uyagcetshelwa, ulungiselwa, udekelwa litafula. Kuhamba kwakhe Jesu embili, bekangahambeli kutsi uzama kuba ngumelusi lomuhle, kepha bekahamba ngoba angumelusi lomuhle. Bekangafuni kutsi balandzeli bakhe bahambe la angakahambi khona. Bekafuna kutsi mangabe kunelibhodlela lelisikako lisike yena, kuze timvu takhe, balandzeli bakhe bangete usikwa ngilelo bhodlela. Buhlungu Jesu labutsatsa phambili, lihlazo langena kulo, kubukiswe ngaye, entiwe sigebengu lesikhulu, wafuna kuhamba embili, kuze kutsi makuta wena nami sesifika sikhandze kutsi lamandla alelihlazo nekufa sewuwakhokhile ngekutsi yena uhambe phambili. Nakavuka ethuneni, tingilosi tiletsa nangu umlayeto, maye waze waba mkhulu, kepha ngemaganyana lambalwa nje, sewusembili, nitambona khona. Kwesaba labebanako mabeva kutsi lolu hambo lwabo Jesu sewuluhambile, Jesu sewusembili, Jesu batambona, lwabalula kwesaba kwaphela. Lamuhla kumbe itolo kumbe kutsandi bewusolo ubuke nalilanga lalamuhla, bewulibuka unemcabango kutsi engabe utawutsatsani ubhice nani, engabe kutawukwentekani. Khumbula, livi laNkulunkulu liyaphila, lingemandla. Litsini kuwe? Litsi Jesu ufike kucala kuleli langa kunawe. Jesu ukuhambele phambili. Mangabe uyacabanga kumbe ngalelinye ilanga lelilandzelako kusasa, noma lelinye leliyawulandzela emva kwakusasa, unemibuto kutsi kutawukwentekani kulela langa, nawu lo mlayeto. Jesu sewusembili, utambona khona. Kute la utawuya khona, la utawufika khona, ukhandze Jesu angakakulungiseli indzawo. Kumbe kungenteka ungabakhandzi bangani, ungatikhandzi tihlobo, kepha Jesu utamkhandza, utambona khona. Khululeke kwesabeni nasemcabangweni lebeyingakukhatsata. Umlayeto lamuhla utsi sewusembili, utambona khona. Amen.